Lalu kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyiduna Mu'adz ibn Jabal, mengatakan kuffa alaika hadha, jaga ini, kata baginda Rasulullah. Setelah menyebutkan tentang Islam, tentang jihad, tentang sedekah, tentang puasa, kemuliaan-kemuliaan tadi yang cukup mulia bila orang melakukannya. Boleh gugur semua itu amalan kalau mulut tak dijaga. Dahsyatnya ini mulut yang boleh menggugurkan segala amalan-amalan yang kita lakukan. Kita akan dicatat semua ke? Kata Mu'adz dengan nada hairan. Katanya, baginda menjawab, thaqilatka ummuka ya Mu'adz, hal yakubbun nas ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Wahai Mu'adz, takkanlah engkau tak tahu kalimat thaqilatka ummuk ini kalimat teguran keras. Katanya, hei, ini benda teramat jelas bahwasanya nanti di hari kiamat orang akan dicampakkan ke neraka jahanam mula daripada kepalanya, dalam riwayat yang lain hidungnya, disebabkan oleh kerana mulutnya tak dijaga. Ini zaman khususnya adalah zaman kita mesti diam atau mendiamkan diri. Orang diam dengan orang mendiamkan diri beda. Orang diam, tapi mendiamkan diri dia kena paksa diri untuk diam. Sebabkan oleh kerana zaman ini zaman orang susah jaga mulut. Mulut boleh dijaga, tangan tak terjaga. Sebagai netizen ataupun apa macam komen yang kita boleh komen, maki hamun habis. Kalimat yang tertulis itu dipikir hilang begitu saja. Ingin memuaskan diri sendiri, meluahkan kemarahan tanpa dia ada rasa tanggung jawab. Dia akan disoal dengan soalan ini, dengan kata yang dia kata untuk disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah dia mengeluarkan kata itu tepat pada tempatnya atau tidak, atau hanya sekedar nak luahkan geram. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun. Kamu tidak melafaz satu lafaz kecuali dicatat raqib dan atid. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkata yang baik atau diam. Diam itu ibadah juga bila kita diam pada tempatnya, dan berkata itu boleh jadi musibah bila kita berkata bukan pada tempatnya. Pastikan kita berkata pada tempatnya dan kita juga diam pada tempatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, imamil ghurril muhajjalin, imamul anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Nawaina ta'allum wa ta'lim, tadhakkura wa tadhkira, an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada, wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat berbicara tentang timbangan pembicaraan, kata-kata. Dalam berkata, setiap kata itu ada timbangannya di sisi Allah Subhanahu wa taala yang ditimbang oleh malaikat. Kata yang baik satu dengan yang lain tidak sama, walaupun sama-sama kata-kata yang baik. Kata yang tidak baik, timbangan dan bahaya serta akibat dan azabnya tidak sama, walaupun dalam timbangan itu kata tersebut adalah kata-kata yang tidak baik. Kalimat la ilaha illallah itu kata la ilaha illallah, ianya tidak sama dengan zikir-zikir yang lain. Walaupun sama-sama zikir, ia tidak sama dengan tasbih, ia tidak sama dengan takbir. Walaupun sama-sama namanya zikir, la wudi'at, kalau diletakkan langit dan bumi dalam satu timbangan, la ilaha illallah di timbangan yang lain, la ilaha illallah lebih berat daripada langit dan bumi. Dalam kita memberikan nasihat, kata-kata,
kata-kata yang baik yang kita sampaikan, bila ia disampaikan dengan telus dan ikhlas, ia berbeza dengan penyampaian yang tak ada niat sama sekali dalam menyampaikan, walaupun sama-sama kata-kata yang baik. Yang disampaikan dengan telus dan ikhlas, ia lebih bermakna berbandingkan kepada kata yang baik, walaupun tak ada niat telus dan ikhlas, atau tak ada niat untuk riak, just kata macam tu saja. Maka dengan demikian, kata-kata yang baik walau yang banyak itu timbangannya tidak sama, bergantung kepada nilai kata tersebut dalam timbangan syarak. Kata-kata yang tak baik pun juga banyak dan satu dengan yang lain tidak sama. Orang yang mengata bahwasanya Allah punya anak, maka itu adalah sangat dahsyat dan sangat berbahaya hukumannya berbandingkan kepada orang yang mengata kepada Allah Subhanahu wa taala kata-kata selain daripada kata-kata tersebut. Seperti orang mengatakan saya berdoa tetapi tidak dikabulkan oleh Allah. Kata-kata itu adalah salah, tapi tidak seberat kesalahan orang yang mengata bahwasanya Allah ada anak. Oleh sebab itu dikatakan di dalam Al-Qur'anul Karim, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Adakah kamu menyangka dengan berkata, kamu anggap kata-kata itu ringan? Bagi kita mungkin ringan, tapi ia adalah besar dan berat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini berbicara tentang kata-kata kaum musyrikin yang mengatakan kalau Allah itu punya anak perempuan, atau malaikat itu adalah anak perempuan Allah Subhanahu wa taala, dan anak laki-laki adalah miliknya kaum musyrikin. Yakni dahulu kaum musyrikin sangat tidak suka kalau lahir tengah-tengah mereka perempuan, dan mereka tidak sedikit di antara mereka yang menguburkan hidup-hidup jika lahir di tengah-tengah mereka anak perempuan, karena mereka menyangka dan mendakwa itu sebagai satu aib bagi keluarga bila ada anak perempuan. Oleh kerana mereka enggan, bahkan mereka pesimis dengan anak perempuan, atau menganggap perempuan itu satu pembawa masalah dan musibah, dengan beraninya mereka mengatakan kalau malaikat ini adalah anak perempuannya Allah Subhanahu wa taala, disembah atas dasar mereka anak perempuan Allah Subhanahu wa taala, dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala anak yang jantinanya kalau pada mereka tak anak, tapi justru disandarkan, dikembalikan kepada Allah. Kata-kata ini adalah kata-kata yang sangat berbahaya. Afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inathan innakum lataquluna qawlan azima. Adakah teguran Allah Subhanahu wa taala kepada kaum musyrikin yang mengatakan kalau malaikat anak perempuan Allah Subhanahu wa taala, kalau laki-laki adalah untuk kamu semua. Sesungguhnya kamu dengan sikap demikian, dengan kata-kata kamu itu adalah kamu mengatakan qaulan azima, kata-kata yang besar, yang agung. Maksudnya di sini besar, di sini adalah bahayanya, akibatnya, hukumannya, walaupun sekedar kata-kata. Ayat ini ingin memberikan kepada kita bahwa penjelasan bahwa lidah ini tak bertulang, tetapi yang keluar daripada lidah ini boleh menjerumuskan orang yang tidak dapat dilakukan hukuman itu bila ia melakukan dengan anggota badannya yang lain, tapi lidah boleh membawa kepada hukuman yang teramat berat dan teramat besar. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan satu jaminan pada masa yang sama, peringatan dan ancaman tentang bahaya lidah, bahwasanya dengan ini orang boleh masuk syurga cepat, dan dengan ini orang juga boleh masuk neraka dengan cepat. Katanya, man dhamina li ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Siapa orang yang boleh jaga di antara dua bibirnya, yakni mulutnya, dan menjaga di antara dua pahanya, yakni kemaluannya, aku jamin dia masuk syurga. Kalimat aku jamin ini adalah
ingin meyakinkan kepada kita sebagai umat baginda Rasulullah, yang menjadi sebab orang tergelincir ke neraka dan yang menjadi sebab orang banyak masuk syurga adalah mulut dan juga kemaluan. Dengan demikian, ketika Mu'adz ibnu Jabal bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setelah Nabi menyebutkan kemuliaan Islam, kemuliaan iman, kemuliaan sedekah, kemuliaan puasa, kemuliaan jihad, disebutkan oleh Nabi SAW kemuliaan-kemuliaan ibadah tersebut. Lalu kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyiduna Mu'adz ibnu Jabal, wahai Mu'adz, mahukah kamu aku beritahu akan satu amalan yang kamu boleh dapat semua yang disebutkan tadi di atas? Fadhal ya Habib. Adakah fadhal. Adakah kamu wahai Mu'adz mahu aku beritahu tentang satu amalan yang kalau kamu lakukan kamu akan dapat semua kemuliaan-kemuliaan yang saya sebutkan tadi? Kata baginda Rasulullah. Mu'adz mengatakan, ya wahai Rasulullah, bagaimana saya boleh dapat semua itu? Maka Nabi mengambil lidahnya mengatakan, kuffa alaika hadza, jaga ini. Kata baginda Rasulullah, setelah menyebutkan tentang Islam, tentang jihad, tentang sedekah, tentang puasa, kemuliaan-kemuliaan tadi yang cukup mulia bila orang melakukannya. Boleh gugur semua itu amalan kalau mulut tak dijaga. Tapi amalan tadi boleh menjadi sebab orang selamat kalau mulutnya dijaga. Dahsyatnya ini mulut yang boleh menggugurkan segala amalan-amalan yang kita lakukan. Maka Nabi mengatakan kepada Mu'adz, untuk dapat itu semua fadilahnya, kuffa alaika hadza, jaga engkau ini. Kemudian Mu'adz bertanya, ya Rasulullah, inna lamu'akhaduna bima natakallamu bih? Hai Rasulullah, kita ni dicatat ke semua benda yang kita cakap? Pertanyaan, soalan yang ingin memastikan betapa telitinya Allah pada hambanya akan perbuatannya, sehingga setiap kalimat itu akan ditulis dan dicatat. Kita akan dicatat semua ke? Kata Mu'adz dengan nada hairan. Katanya, baginda menjawab, thaqilatka ummuka ya Mu'adz, hal yakubbun nas ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Wahai Mu'adz, takkanlah engkau tak tahu kalimat thaqilatka ummuk ini kalimat teguran keras. Katanya, hei, ini benda teramat jelas bahwasanya nanti di hari kiamat orang akan dicampakkan ke neraka jahanam mula daripada kepalanya, dalam riwayat yang lain hidungnya, disebabkan oleh kerana mulutnya tak dijaga. Kepala dulu karena mulut dekat dengan kepala berbandingkan kaki, hidung dahulu karena hidung lebih dekat dengan mulut berbandingkan kepada kaki, sehingga balik masuk ke neraka jahanam wal iyadu billah disebabkan oleh kerana mulutnya tidak dijaga. Oleh sebab yang demikian, ini zaman khususnya adalah zaman kita mesti diam atau mendiamkan diri. Yakni diam, kita diam. Mendiamkan diri, kita paksa diam walaupun ingin bercakap. Orang diam dengan orang mendiamkan diri beda. Orang diam, tapi mendiamkan diri, dia kena paksa diri untuk diam. Disebabkan oleh kerana zaman ini zaman orang susah jaga mulut. Mulut boleh dijaga, tangan tak terjaga. Komen sebagai netizen ataupun apa macam komen yang kita boleh komen, si fulan itu kena tangkap, maki hamun habis. Kalimat yang tertulis itu dipikir hilang begitu saja. Ingin memuaskan diri sendiri, meluahkan kemarahan tanpa dia ada rasa tanggung jawab. Dia akan disoal dengan soalan ini, dengan kata yang dia kata untuk disoal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah dia mengeluarkan kata itu tepat pada tempatnya atau tidak, atau hanya sekedar nak luahkan geram. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid.
kamu tidak melafaz satu lafaz kecuali dicatat Raqib dan Atid. Ya, kita tak pernah catat apa kita kata. Raqib dan Atid catat apa saja yang kita ucap, dan kita dipertanggungjawabkan atas apa saja kata-kata yang keluar daripada mulut kita. Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkata yang baik atau diam. Diam itu ibadah juga bila kita diam pada tempatnya, dan berkata itu boleh jadi musibah bila kita berkata bukan pada tempatnya. Pastikan kita berkata pada tempatnya dan kita juga diam pada tempatnya. Demikian kata-kata kaum musyrikin yang amat berbahaya, menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala kalau Allah Subhanahu wa taala ada anak perempuan. Walaqad sarrafna fi hadzal Qur'an liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Kami telah perincikan, kami jelaskan Al-Qur'an ini, dibagi tahu oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Qur'an, disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan kamu itu berbahaya. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Allah itu tunggal, Allah itu esa. Qul huwallahu ahad. Dibagi tahu dalil, macam-macam dalil. Namun wa ma yaziduhum illa nufura. Mereka hanya tetap kekal berpaling dan tidak mahu menerima kebenaran. Qul, katakan kepada mereka yang mendakwa tuduhan yang bukan-bukan kepada Allah tadi, katakan kepada mereka, law kana ma'hu alihatun, kalau Allah itu ada Tuhan-Tuhan yang lain, yang dikatakan malaikat itu anak perempuan Allah Subhanahu wa taala, ada kedudukan Tuhan, atau mereka yang mendakwa berhala-berhala yang mereka sembah itu sebagai Tuhan, katanya idzan labtaghau ila dzil arsy sabila. Itu Tuhan-Tuhan yang kamu sembah, kan kamu tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu kaum musyrikin menyembah berhala. Nonnya mengatakan ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kami tidak menyembah berhala-berhala itu kecuali untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka menyembah berhala dengan tujuan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Problem yang ada pada mereka, menyembah selain Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang disembah itu pun juga kan juga memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kamu jadikan dia wasilah kepada Allah. Itu yang kamu sembah, kalau boleh bercakap, dia pun akan pergi juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa pasal kamu jadikan makhluk yang kamu sembah yang perlu kepada Allah, kamu juga jadikan dia sebagai sembahan yang kamu juga perlu kepada Allah? Direct saja pada Allah Subhanahu wa taala. Itu logiknya seperti itu dijelaskan di dalam Al-Quranul Karim. Ini dalil akli, diajak orang itu berfikir. Hal ini ia berbeza dengan orang yang dia mendekatkan diri kepada Allah melalui tawassul, melalui tabarruk. Apa itu tawassul dan tabarruk? Tawassul dan tabarruk itu beribadah kepada Allah melalui yang dibenarkan oleh Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun kaum musyrikin menyembah selain Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua hal yang berbeza. Yang pertama ibadatan, dia sembah itu makhluk. Yang kedua ta'abbudan. Apa itu ta'abbudan? Ta'abbudan beribadah yang dibenarkan oleh Allah melalui perantara. Jadi ibadah juga dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sembah, yang kedua adalah wasilah. Perbedaannya adalah antara keduanya, orang-orang musyrik menyembah berhala untuk mendekatkan diri kepada Allah. Adapun orang beriman yang bertawassul bukan menyembah yang ditawassulkan, tetapi menjadikan ia sebagai wasilah untuk mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita melakukan yang kedua? Yang kedua, kenapa dibenarkan? Yang membenarkan bukan kita. Yang membenarkan bukan orang-orang tasawuf. Yang membenarkan syariat juga yang membolehkan untuk kita beribadah melalui al-wasilah. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengatakan wabtaghu ilallahil wasilah. Tuntutlah untuk mendapat pahala daripada Allah melalui wasilah.
melalui perantara. Apa perantaranya? Amal perantara juga. Kita beribadah kepada Allah untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Boleh tanya, ya Allah aku rahmat tanpa juga dengan beribadah. Boleh tak Allah akan kasih? Bolehnya boleh, tapi dijadikan oleh Allah perantara untuk mendapatkan rahmat, itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadah kepada Allah itu perantara untuk mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Orang kafir menjadikan sembahan itu, menjadikan berhala itu disembah. Kalau disembah menuhankan selain Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang bertawassul tidak sama sekali menuhankan selain daripada Allah Subhanahu wa taala, mereka ketika mengambil wasilah semata-mata mentaati perintah yang ada dalam syariat untuk menjadikan hal-hal yang dibenarkan dalam syariat untuk dijadikan sebagai wasilah. Fahimtum? Kita di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang wasilahnya Nabi Bani Israel dalam berperang. Apakah wasilahnya? Wasilahnya adalah pakaian peninggalan Nabi Musa dan tongkat Nabi Musa serta beberapa hal peninggalan Nabi Harun alaihissalam. Katanya, inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabut fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah. Tanda-tanda kepimpinan Talut untuk melawan kepada Jalut. Akan datang kepada kamu tabut, kotak. Di dalamnya ada sakinah, ada ketenangan. Di dalam kotak itu ada peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun. Itu kotak, ada pakaian Nabi Musa atau Nabi Harun, tongkatnya dan pecahan daripada al-lauh, batu bertulis yang diterima oleh Nabi Musa alaihissalam ketika bertemu dengan Allah. Disimpan turun-temurun daripada zaman Nabi Musa sampai ke zaman Nabi Daud. Untuk apa disimpan? Kalau mereka berperang, itu kotak di bawah. Apa tujuannya? Menjadikan wasilah, perantara. Untuk apa? Mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak sembah itu pakaian, itu dia tak sembah itu kotak, dia tak sembah itu tongkat. Dia jadikan ia wasilah, yakni sebagai perintah Allah yang suruh jadikan, yang dibenarkan dalam syariat untuk dijadikan wasilah. Bukan semua benda kita boleh jadikan wasilah, tentunya yang dijadikan wasilah yang ada kaitan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentunya orang tidak akan menjadikan wasilah perkara-perkara yang tak elok, tidak akan menjadikan wasilah itu daripada hal-hal yang haram. Orang yang menjadikan wasilah hal-hal yang dibenci oleh Allah. Macam mana benda dibenci akan dijadikan wasilah untuk mendapatkan rahmat dan perhatian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Itu tidak mungkin terjadi. Jadi dalam hal ini berbeza apa yang dilakukan oleh kaum musyrikin yang menjadikan berhala disembah untuk disembah selain Allah, walaupun kononnya ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang yang bertawassul adalah bukan menyembah kepada apa yang ditawassulkan, tetapi menjadikan ia sebagai perantara sahaja, karena itu diperintahkan juga baik itu di dalam Al-Quran atau di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Banyak hadis-hadis yang menceritakan tentang al-wasilah. Dalam kitab Al-Adhkar yang disusun oleh Imam An-Nawawi, ada bab namanya bab salat hajat. Di situ diceritakan tentang seorang buta. Diriwayatkan oleh Uthman bin Hunayf. Datang seorang buta kepada Rasulullah dan mengatakan, ya Rasulullah, doakan saya supaya saya boleh melihat. Kata baginda Rasulullah, jika kamu mahu, kamu bersabar. Jika kamu mahu, aku doakan kamu. Maka kata, kalau kamu bersabar itu lebih baik. Kata baginda Rasulullah. Maka lelaki itu mengatakan, tidak, saya mahu engkau doakan saya supaya sembuh, saya boleh melihat. Maka Nabi perintahkan kepada lelaki itu, pergilah kamu berwudu, salat 2 rakaat dan diajarkan doa. Di antara doanya yang diajarkan oleh Nabi, Allahumma inna nas'aluk wa natawajjahu ilaika binabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi rahmah, ya Muhammad inna natawajjahu bika ila rabbina fi hajatin Allahumma syafi'u fiyya. Ya Allah, aku mohon kepada engkau
dengan kedudukan Nabi Muhammad SAW di sisi engkau. Ya Muhammad, wahai Muhammad, Nabi Rahmah, Nabi yang membawa rahmat. Ya Muhammad, kami memohon kepada Allah dengan kedudukan engkau untuk ditunaikan aku punya hajat. Tidaklah selesai lelaki itu daripada berdoa kecuali matanya sudah terbuka. Ini dia berdoanya kepada Allah, wasilahnya Rasulullah. Dia bukan sembah Rasulullah, dia bukan jadikan Rasulullah Tuhan selain Allah. Dia tidak meyakini apa yang dia dapat itu datang daripada Rasulullah secara langsung, karena itu wasilah. Segala yang didapat datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang maha berkuasa memberi apa yang kita inginkan, dan yang maha kuasa untuk menolak mudarat yang kita berlindung daripadanya. Hanya satu saja, Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dengan wasilah atau tanpa wasilah. Dia sahaja yang boleh mengangkat segala kesusahan atau memberi segala kebaikan. Ini teguran Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kaum musyrikin yang menjadikan berhala-berhala sembahan kepada mereka. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.